Đĭ kơ Matthê. Anai hrơi năm, tŏ tui amăng hrơi Khua tal dua amăng yan kơhma̱l. Ta hmư̆ tơlơi mơak klă ơi Luka pơhmư̆ brơi. Črăn 15, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 3, pơrơgao hĭ glông 11 truh pơ glông 32. Ta pơđŏk hrŏm. Ƀing pô tŭ jia tơm ƀing mơnuih soh sat tơki nao jĕ hăng Yêsu Khua kiăng kơ hmư̆ Ñu. Ƀing pơčơlah hiăp brŭk hăng laĭ: Ñu čơkă phung soh sat hăng ƀơ̆ng huă tơm gơñu. Hơnŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu tơlơi pơhmu tŭ anai. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Pô anŭn hmâo dua čô ană. Pô adơi amăng ƀing gơñu laĭ kơ ama ñu: Ơ ama, brơi bĕ kơ kâo ha klah kông ngăn pơkŏm kơ kâo. Hơnŭn ama pơpha laih kông ngăn kơ gơñu. Ƀiă hrơi tơdơi, pô adơi pơƀut abih gơnam tam hăng nao pơ čar ataih. Ƀơi anŭn gơñu pơrai lui abih kông ngăn ñu amăng tơlơi hơdip tă tăn. Laih yua abih bơhiao, truh hĭ sa tơlơi rơpa dlar biă mă amăng čar anŭn. Hăng ñu pơphun kơƀah yơh. Ñu nao dŏ tơm sa čô mơnuih amăng kual anŭn. Pô anai pơđar ñu nao čem bơbui pơ đang. Ñu amra mơñum bĕ kơ hlung ñu kơ hlŏk bui ƀơ̆ng, samơ̆ ƀu hmâo hlơi brơi lơi. Min glaĭ amăng lăm ñu pô, ñu laĭ: Hơdôm ƀing pô mă bruă kơ ama kâo hmâo rơbeh rơbai asơi huă añăm ƀơ̆ng. Pơ gah kâo dŏ djai dlar ƀơi anai. Laih tơgŭ kâo amra glaĭ pơ ama kâo. Kâo amra laĭ kơ ñu: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih. Kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Rơkâo ih dŏ dŏng hăng kâo kar sa čô pô mă bruă apah ih. Laih tơgŭ ñu glaĭ pơ ama ñu. Kơplah ñu dŏ ƀiah mơ̆ng ataih, ama ñu ƀuh laih ñu hăng pap kơ ñu. Đuaĭ nao kơplŏng kuar ƀơi tơkuai hăng čum hơôn ñu. Hơnŭn pô ană laĭ kơ ama: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih. Kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Samơ̆ ama ñu laĭ hăng ƀing ding kơna: Tañ tañ, ba rai bĕ ao yôm hăng pơƀuh kơ ñu. Čut bĕ rơbưn ƀơi čơđeng ñu hăng čơkhŏ ƀơi tơkai ñu. Ba đai rơmô plen, čuh bĕ ta mơƀơ̆ng mơak. Yua kơ ană kâo anai djai laih samơ̆ hơdip glaĭ dơ̆ng, rơngiă laih samơ̆ ƀuh glaĭ dơ̆ng, hăng gơñu pơphun hơ̆k mơak yơh. Ană kơčua ñu dŏ pơ hmua, lơ̆m ñu glaĭ ƀiă truh pơ sang, ñu hmư̆ adoh suang. Ñu iâu sa čô amăng ƀing čơđai, tơña hơgĕt anŭn. Pô anŭn laĭ kơ ñu: Adơi ih phrâo glaĭ anŭn, ama ih brơi koh đai rơmô plen yua kơ ñu tŭ glaĭ ană ñu hiam drơi hiam jăn. Ñu hil mơtam hăng ƀu gưt mŭt tah. Ama ñu tơbiă hăng kwưh ñu. Ñu laĭ glaĭ kơ ama ñu: Anai sui thŭn jun blan kâo ngă na ih, ƀu hmâo hơgĕt ƀơi hơgao anŏ ih pơtăn. Hơdôm wơ̆t ih brơi kơ kâo ha drơi bê đet net đah mơ̆ ngui tŏm gơyut gơyâo. Samơ̆ ană ih giŏng ƀơ̆ng abih ngăn ih tŏm ƀing dra đĭ. Hăng glaĭ, ih koh brơi kơ ñu sa drơi rơmô plen. Ama ñu laĭ kơ ñu: Ơ ană, ih dŏ nanao tŏm kâo, djŏp gơnam kâo jing gơnam ih. Samơ̆ ta brơi ƀơ̆ng huă mơak, yua kơ adơi ih anai djai laih hăng hơdip dơ̆ng, rơngiă laih hăng ƀuh glaĭ dơ̆ng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, bơni pơư pơang kơ Ama Adai. Sĭt ñu tơlơi hmâo tŭ Yêsu Khua mă amăng ơi Luka čih anai, jĕ giăm hăng rĭm sang anŏ ƀing ta biă mă. Sang anŏ đa hmâo dua čô, klâo čô ană. Ană sat, ană rem, ană hiam, ană tao, ăt ană ta mơ̆n dêh. Samơ̆ ană sat ta ƀu kiăng ôh, ană hiam ta kiăng. Anŭn yơh Ama Adai ñu pơhmâo tơlơi anai, đơi ñu Ama Adai. Ană ñu soh sat, ñu pơrăm pơrai hĭ abih kông ngăn. Laih anŭn ñu hơblŏk, ñu hning glaĭ. Ama ñu dŏ pơ sang anai. Ñu laĭ hăng ama ñu: Ơ ama, kâo soh laih hăng Ơi Adai, hăng soh laih hăng ih. Hăng ñu pơ̆t lĕ, ama ñu dŏ čang tơguan ñu yơh, ƀuh ñu mơ̆ng ataih. Ama ñu đuaĭ nao kuar ñu, čum hơôn ñu. Boh bơi ao hiam, rơbưn hăng čơkhŏ ƀơi tơkai ñu hăng brơi čuh rơmô plen kơ ñu. Anŭn yơh ơ adơi amai adơi ayŏng ah. Amăng yan kơhmal anai, lu ƀing adơi amai ta čruk jơlan, djai tơngia wơr bĭt hĭ laih. Ta đuaĭ glaĭ wĕ hăng Khua Yang Adai, ta anăm ngă khăng kô̆ ôh. Ama Adai ñu ruă pran bĕ, ñu dŏ tơguan, dŏ čang ta rĭm hrơi ƀơi yơh. Anŭn mơ̆n ta anăm hrup ôh pô ană tal dua anŭn. Lơ̆m ƀuh adơi amai adơi ayŏng ta đuaĭ glaĭ, ta anăm nek, ta anăm hil ôh. Ta brơi thâo pơplih wĕ, hrup hăng Ama Adai wĕ. Ta anŭn lui hĭ tơlơi nek ruă ta anŭn. Amăng yan anai, ta kiăng kơ thâo iâu laĭ brơi kơ ñu. Ta thâo čơkă huĭ kơ ñu wĕ, tŭ čơkă mă ñu wĕ, lui hĭ tơlơi soh sat răm rai, tơlơi puăi ča, puăi čŏt ta, tơlơi ruai kôt kơ adơi amai adơi ayŏng. Hăng pơlam anŭn tơlơi iâu laĭ ta brơi kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta đuaĭ glaĭ. Ơ Ama Adai, ơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng, ta đuaĭ glaĭ wĕ hăng Ama Adai. Yua kơ ñu yơh Ama Adai pô khăp pap, pô čơmah. Hăng mơ̆ng ñu tơlơi pơtlaih rơbeh rơbai. Bơni pơư pơang kơ Ama Adai, kơ Yêsu Khua.